Oke, satu tebang spesial bersama dengan Aulia. Hey! Buat anak Daru udah mulai berbahagia. Mandai ayah berjalan denai nan tinggal johati ibu alun kari yang tanah kuburan ayah mencari oi bini muda. Lai pernah urang jahe jogiri denai na acuan lai untung aduh denai banene ko indah kama denai kapai ko indah kama denai kapai. Aulia. Kami berdua yo Bandung sana anak piatu yo kaduonyo kok lai baana kami bapak sampai kini kok nyoleng saja dari kete ayah lengakan ayah lasanang jobini muda untung nenek nan menggadangkan dek mande kami ala tiado dek mande kami ala tiado dinolianin lagi. Spesial ada Aulia. Come on. Kami berdua yo Bandung sana anak piatu yo kaduonyo kok lai baana kami bapak sampai kini kok nyoleng saja dari kete ayah lengakan ayah lasanang jobini muda untung nenek nan menggadangkan dek mande kami ala tiado dek mande kami ala tiado. Oke.